Fey küla antü alu, mülerkey kiñe mafün ta Kana waria mew, Galilea trokiñ mapu mew. Jesus ñi ñuke mülerkey tüye mew. Fey Jesus ka ñi pu discípulo mangelngelu am engün ti mafün mew, feymew ka mülepuy engün tüfey mew. Fey ti longkokünungelu mafün mew afürkey ñi pulku, fey Jesus ñi ñuke feypieyew: —Niewelay ta pulku engün. Jesus ta llowdungufi ñi ñuke: —¿Chumngelu anta femngechi feypien? Petu puwlafuy tañi femael afmanngechi dungu. Fey María, Jesus tañi ñuke, feypifi tati pu che poyechepelu: —Femaymün kom tañi piel ta Jesus. Tüye mew mülerkey kayu fütrake kura meñkuwe, ñi am ta ko ñepünekeel ti pu judiu ñi liftuwtuam. Ti kake kiñeke fütrake kura meñkuwe mew konkerkey 50 kam 50 litru ko. Jesus feypifi tati pu poyechepelu: —Apolfimün ko mew tüfachi pu kura meñkuwe. Fey fente küme apolfingün. Fey Jesus feypi: —Fey wiñome nentutumün pichin ko, fey yelelfimün tati longkokünungelu mafün mew. Fey femngechi femingün. Fey ti longkokünungelu mafün mew wüne pütokofi ti ko pulkuwkületulu, fey ñi kimnon rume chew ñi nentungen. Fey ti pu poyechepelu müten kimnieyngün, kisu engün am nentufilu ti ko kura meñkuwe mew. Feymew ti longkokünungelu mafün mew mütrümfi ti nofio, fey feypifi: —Kom che ta wüne wülkey tati doy küme pulku. Feymew dew adeliyüm wüla ti pu mangel, wülngekey ti kangelu newe kümenochi pulku. Welu eymi ta ellkanieperkeymi ti doy küme pulku inangechi putual wüla. Fey tüfachi dungu femi ta Jesus Kana waria mew, Galilea trokiñ mapu mew. Tüfa ñi wüne femelchi afmatufal dungu tañi kimngeael ta Jesus ka ñi nien fütra pepiluwün, fey ñi pu discípulo feyentuy engün kisu mew. Fey dew rupalu tüfachi dungu, amutuy ta Kapernaum waria mew. Kompañeyew tañi ñuke, ñi pu peñi ka ñi pu discípulo, fey tüye mew mülewepuy engün kiñe mufün antü.